Shambhu Chandra Reang নেতৃত্বে 7 poribar 17 voter borokno bwskango thangnani bagwi ang koio, jehetu chini candidate tongo bwskango. O slogan, slogan! Phaidi chwng chini join no suru khainai, je bumung khujaknai chini candidate ni yaktwi candidate lamsoknai chini jati jonojati joto Tiprasani ebong priyo neta chini mononito prarthi Sir Hongso Kumar sakni yaktwi chwng tabuk. Join re, join. Hongso Kumar. BJP CPIM yakarwi Tipra Motha phainai khabai kubai lamsok. BJP CPIM yakarwi Tipra Motha phainai khabai kubai lamsok. CPIM yakarwi Tipra Motha phainai khabai kubai lamsok. CPIM yakarwi Tipra Motha phainai khabai kubai lamsok. Long live, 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 long live. Bubagra ki jai! Bubagra ki jai! Unnoyon, unnoti ebong jati, jonojatini twi bwskango himni. Tini belai khe tongthokwi ma tongo, jeta chini borokni kok bai no sasinai. Tini Robibar, 32 kilo bazar, chini Thalsora Gobindo Barini rajdhani phano hinmano. Ei je 32 kilo bazaro, bazar bo kwtal. Ebong oroni borok naikha sorkar bo kwtal nai tongo. 5 bosor BJP no naikha, kuno development wngya. Oboni bai tini chini Lila Mohan Tripura, Pongkirai Tripura, Chandra Mohan Tripura ebong chini Dombo Chandra Reang. Borokni netritwe total family ebong Chandra Kumar Tripura ni netritwe 47 vote, 47 family, 104 voter, 114 voter, 114 voter tini BJP yakagwi ebong Congress yakagwi tini CPM yakagwi tini Bubagrani je party, Bubagrani je dol, Tipra Motha party o tini borok join khaipaikha. Ebong ang asa khlaio, ei je Purbo ebong Poschim Gobindobari elaka, oro aro BJP, CPM, Congress kwrwikha, joto chini borok ei bar last bar ni bagwi Bubagrano vote risinai ebong Bubagrano kwplai khlaisinai, Bubagrani je wansukmung, Bubagrani je ideology no obono kaham khlaisinai, ebong agami o prottekta polling station o chini Da Pongkirai ebong Lila Mohan aro onnanno jara tini phainai CPM, Congress, BJP ni phainai rokno, norokno jotono khabai khubai lamsao, norokno ang dolo accept khlaio. Agami dino norok bai samung tangnai, o elaka development samung tangnai, BJP rok to sabka sath sabka bikas ni sudu neta rokni bai samung tango, tabuk public ni bai kuno samung kwrwi. Chwng eibar chini Bubagrano, hani Bubagrano hani malik khlaisinai, o ha rajyo o Tipra Motha sorkar wngsinai, ebong sara Tripura rajyoni borok Pahari, Bangali joto jati rok chwng tini ekota wngwi thansani mari phaibaikha, ebong chwng boino 5 bosor sujog rikha. Tabuk chwng chwngno, chwng chini ha chini sason jodi wngkha hwnkhe chini borok, chini MLA, chini borok joto wngnani bagwi chwng wansugwi tongo. Norok joto chubachu ma rinai takhurok. Kaje ang aro besi kok saya, aro kaisa jaga kwbangma jaga joining choli tongo, Mokorsora aro joining tongo, Soilengta, Dagrasora, joto jaga BJP ni borok joining khai tongo. Norokno joto oroni elakani samung tangnai Da Holendro, Holendro Tripura theke suru khaiwi ani Binando Tripura, chini phainai tini IPFT ni, erpore Bidarani theke suru khaiwi ani Bakkhomoni Tripura theke suru khaiwi joto o elakani jara Holendro Reang, Mahadev Tripura, aro onnanno netritto rok, chini youth ni neta rok, chini da obo sora joto phaibaijak. Kaje chwng neta kwbangma wngkha, phainai chwng joto mili samung tanglainai takhurok. Tini je poribar phainairokno norokno joto khabai khubai lamsogwi ang waisa sanani muchungo je tini norok joto ani loge waisa hindi je Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung hinwi norok waisa ma hinai. Agami Bidhan Sabha nirbachon 16 tarik chwng borok vote rinai hinkhe norok ma sanai chwng anaros mario, amtwi mario vote rinai hinwi norok joto slogan ma khainai, khainai na ble? Khainai na ble? Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bidhan Sabha 16 tarik chwng borok vote rinai. Anaros no vote rinai. Chwng borok vote rinai. Anaros no vote rinai. Vote rinai. Anaros no vote rinai. Bidhan Sabha nirbachon CPM, Congress, BJP no ekti vote bo risiya. Risiya, risiya. Takhurok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Takhurok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bubagrano vote rinani bagwi, Bubagrani yakno kwrak khlainani bagwi Tipra Motha phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bubagra ki jai. Bubagra ki jai. Hambai joto phaichaknairokno. Tini mo bo jaga o joining khlaijagwi tong. Obo tini 32 kilo bazar o.